Hong gum Topa Jesu tawh khawm tuak. Hong itna, hong hehpihna pha a, hong hehpihna pha a, a minthanna phat inla sa ding. A minthanna phat inla sa ding. Kikhawm ding, pia a nuam gun ki-et tui kei a, hong ngak i lawmte tawh. Guangin Topa min i phat ding hi. Vantung Topa kiangah. Vantung Topa kiangah. Keima lawmte nuamsa. Keima lawmte nuamsa a om hi. Tua munin gimna. Tua munin gimna om nawn lo na. Keima Fa in a tung nuam hi. Vantung ah, khat ding hi. I mai nam la lai lungdamna. Mah bang leng tung a min ci. A van kan kil i tun ciangin. Khamvang khuapi i mu ding. Khuapi i mu ding. Hai le. Bangmah hi zongin ah, ut ta kei leng, ut ta leng, tuak khak ding thu hi a, tuni in ah, sung in ah, sihna hang in ah, i den kivaihawm in ah, biakpiakna hun khat zang ding ahih manin, biakpiakna paizia ding ciang hun khat masa ning in ah, a tua ciangin ah, lasakna bangin ah, banban a pai ding hi a. Lai Siangtho tangsimna khat nei ding a, tua ciangin ah, lungkhemkhia amna, upa kikum nei sak ding hi. Tua ciangin ah, i vekpi in ah lasak ding, Tonzang labu ah, nambat 49-na. Nambat 49-na i sa ding a, tua khit tak ciangin ah, thupulakna hi in ah, pawlpi lam pan, inntek lam pan, ci bangin ah, thupulakna hong sak ding hi a. Thupulakna khit tak ciangin ah, khakna, lasakna, a tanu Kimnu le a tunu Lunpite tung panin ah, a pu le a pa uh a khakna la, sak nai ding hi. Tua khit tak ciangin ah, inntek a ding thungetsakna siamah nu in nei sak ding a, tua khit tak ciangin ah, Malaysia a om a tapa Khaipi in a deih mahmah la khat, sak nai ding a, tua pen Siamah nu huai lek le a lawmte nang saksak ding hi. Tua khit tak ciang a kizom mah in ah khangnote in khakna la nei ding a, tua khit tak ciang a siapa hun a tawp dong pia ding cih bang dan in ah hunte pai ding hi hang. Tu in ah Lai Siangtho tang simna nei ning. Bang hang hiam na cih uh leh sihna in mawhna thaman ahi hi. Leitungah i sihna pen mawhna thaman hi. Eden huanah mawhna i bawl laitakin ah, na nek ni ni un ah na si ding uh hi. Hih kei un, ne kei un ci-in ah, Pasian in ah hong kham a, hong kham tak ciangin ah tua pen palsat ahih manin ah mawhna palsat in ah sihna a tuak ngeingei ding ihi a. Tuni in ah zong inntek panin ah, inntek pa i sihna bek hi lo in ah, eite zong sih ding a ngak tingteng vive. Hih lam i kiphawk ding in ah kei bang deih zaw lai ing. Bang hang hiam cih leh mawhna thaman ngiat a si ding hi khin ahih manin ah a si ding vive hi hang ci-in ah ei le ei kiphawk in ah, bangci dia i mailam kalsuan zia ding, bangci leng i a ban zongah, ahi hangin eite Topa Jesu Khrih hangah nuntak tawntungna in man kipia lo Pasian letsong hi. Nuntak tawntungna Pasian in a letsong a hong piakna pen, tua pen eite in ah i maingat ahih manin ah, tua lamen kawm in ah sih ding ahih lam a phawk gige. hih theih nadingin ah mimal khat ciat kingen nuam hi hang. Tu-in ah tun khempeuh a sungah upa khut thuk in ah na sak ding hi. Kumpite kumpipa, to khempeuhte Topa kong biak uh a lianbel Pa Pasian. Mun nih bang a pian laitakin ah zong tu mahmah ka zak uh kammal a om mah bangin ah sihna in ah mawhna thaman ahihna le a diakdiakin Topa Pasian nong piangsak hun le vai le leipumpi nusiatna tawh kisai in ah nangmah hehpihna a thakin kong pahtawi uh hi. Tua mah bangin tuni-in ka tel zo lo leitang tungah khutsanna tawh hun a zang na tate ka hi uh a, kote muh theih lo a om vanglian Pasian, nangmah nang zek na zat, na mizat, na khutzat, na vanzat, bangmah kicintakna a nei lo na tate in ah tuni in ah nangma min tawh le-apna hun khat zang ding ka hih manun ah na kammal in na gensa mah bangin le-ap theihna thupha sungah kote ngaihsut ding le kote a kilawm banga nangma nasepna, nangma san biakpiakna a suah theih nadingin Kha Siangtho Pasian, ka nuntaknate uh bek tham lo in ah innte kong biang bang kua mahmah zong thupha hong piaksak ta in. Hun le vai mihingte ngaihsutna le mihingte sepna bawlna kicing lo ding ahih manin ka hihna bangbang uh nangma san biakpiakna a pian theih nadingin na khut kuang muanhuai sungah na ta ka Topa Jesu Khrih min suang hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Sak ni. မင်္ဂလာပါ ဟိုတတိတန်ခါရဲ့ ဒါအနေနဲ့ လေတုံးမော်ပွဲကနေနဲ့ တူနေရပန် ဝန်တုံးမော်ပွဲရင်နာ မော်ပွဲချင်တယ် နာပိတကနဒုံဒမုံတူနေနာ ဟဲလိုက်မွန်စန်တက No kim a pa, in kim in pa ma a om ore naute in a, na na theih zaw sawte zong in a ko tana mel theih nangawn in zong. Zani nitak lam pian thiang bek mai na, innte pa hi ka tapa ko khan dawng. A ngim thu pen a na zak pa hi ung. Tua hi na, zani ina, tua bang thu zak kawmkal laka mopawi zong hong om ina, tuate zong hun man nai lo ina, dak kop kong hong kisat ka maw ci leh hong dai bilbel ina, tuate hong theu deuh theu deuh ina, koi ciang ina kong zong bangbang ina ci ina, ahi thei tan tawp ina, delhsuk a kineu le na man khin lian in ah, hih san tak a upate pawlkhat zong na om in, aw le a lap lua kei maw ka ci le, lap lua kisa tai nawn kei va kei ong ci le leng in ah, siam ni nang ni. Tua hi in ah hih biangbuangpi khat hi in ah, tuni in ah i hun neihnate khempeuh a lem thei ding in ah Topa'n thupha hong pia a, ni zong sa mahmah i ci hang in ah nguang zaw le ut lo zaw i man in ah nisa zong ei a ding thupha hi ci in ah ka ciamteh pah hi. Tua ciangin ah, thu tampi gen nop kha hangin zong sak a zong nai li kiciang ta ni a, tun nai lang tam zaw bek kinei ahih manin a diakdiak in ah hih bang tuahsiatna kong neihna sung uh ah kim le pam u le naute le khangno makaite hi zongin ah hih bang mun ciang i gen theih cian mah hi a kim mah in ah mangngilh ka nei hi zongin ah, a cing a gen bangmah nong simsak un la a vekpi in ah a lo khen zo lo ding hi. Bang hiam cih leh sak le thang kiko nopna zongah mimal in ah hong kitel khit lo hangin ah hong kitawi tekin veng le pam a nei om in kimai ngap in ah khut tung pan kisut in, kihopih cih bang hi in ah nidang in ah sawltak ding takpi zong nei lo in ah i lungkham ah kua sawl hi a kicih ci om nawn lo in ah hong neite khempeuh in ah a kawm a ciat in hong huh na hih man un ah nakpi takin ah lungdam hong ko ing. Tua ciangin ah hih bangin ah nisa ahi zong guahtui ahi zong om kha leh ci in ah i kidal nadingin manda tong bawlsak veng le pamte tungah zong, khangno makaite tungah zong, veng khangnote tungah zong nakpi takin ah lungdam hong ko ung. Nai na tawh lawh dangte zong tun nai lo zong pha in ci nei zong hong kiko bangbang in ah hong tung kim ciat ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ung. Tua ciangin ah hih bangin ah tunna khawlna le mipi omna hangin ah a lem theithei in ah hong hisak zong tua hih lai san tak a, inntek bang a hong diang ahi a, tua khat pen kuaman zong theihpih khol kei na cin ko tun innkuan suahna kuaman na na bawl in ah tua manin ah ka makpa khat uh hi in ah tu in zong mak nih thum ka nei uh hangin tua kimu lo in ah amah mah in ma tawl ka nei lo piang ahih manin ah hong diang ahih manin ah nakpi takin ah zong ka lungdam peuhmah uh hi. Tua ciangin ah, hih inntek gom biang bang kua a ding a tangthu sut ding pi zong hi lo in a hangin ah a Pu Phan Do, a tapa Pu Phan Do hi hong piankhiatna ciang in ah pan ni ci leng hong kilawm veve manin ah, Pu Hong Kham sung pan a piang ahi, ka pu ka pate uh hong tom gen suk laklak ning. A panin ah ka kai tawh dingin ah ka pu Hong Kham uh le ka pui ka pi uh Hung Ngulh, ka pi pui, ka pu pui, kei ang pa dan in ah a pui vive ci in ah tua sung panin ah a piang ka papi Kham Ngulh hi in ah, hih ciang tua Cin Kam te pu ci ei ma om ting bek thei sam ni veng ahi zong. Kham Ngulh in te Kim Vial, Vial Kuk pu, Vung Khoi, ka ni Vung Khoi, hih ciang ka ni Oi Khua Cing, hih ciang in ah ka pa Hang Khup, kei a ding in ah ka pa hi, hih a Khup Phan Do i pu. Tua hi in ah amah pen unau numei le pasal kingawm kua lakah ka pa Hang Khup suan le pakte hi. Tua i nuai-ah unau ukna ahi Son Suan, Nang Than Pute, tua ciangin ah kei pa Awn Zam, tua ciangin ah Kham Tual pen ka pa neu Tum Bia Lui Zom, a neu kam pa hi in ah Dong Khai pen Japan ngal in ah Levi om laitak in ah, a mangmang khang hi. Tua in ah ka pate uh unau pasal sagih le numei nih sung panin ah ka pa Hang Khup i suan le pak hi in ah, tua sung panin ah ka pa Hang Khup suan le pak sung takah, amau unau hong tam lo in ah ka pa Hang Khup le ka nu Awn Dim in ah a piang dang zong om inteh, om inteh ka cih ciangin ah ko neu lai pek hi in ah, ka u Ngol Khan Thangte unau zong a kigen ciangin ah tagah pai ahih manin ah, Sidel a paite pen ka u Ngol Khan Thang in ah a sial longpi sing a kibawlte longpi khat pak bem bam in a sial kene in ah, Sidel a paite khong a dawt pampam cih khong kigen ngei in zai. Tua ni man a tengah mah in ah unau na tam lo in ah, ka khen kual tam a pasal nih bek na om in ah, a piang masa zong ka pu tap zong om tei ding napi in ah, hih Mual Khan Thang pen ka pa piak hi tak hi phat hi. Ai kei le zong. Tua mai ni. Hih tung panin ah khenkawl i suan le pak te te yang a teng om in ah, sing le a teng om. Ai zong sen te panin ah Mual Khan Thang suan le pak te tung panin ah, ama Mual Khan Thang in ah, Pa Khen Sun Khen in ah, no, ta khat le nih bek a neite tangah a ci uh den ken bel sawm sawm a neite tangah hi sang a ci bang dan in ah, aman ta hong ngah bilbel in ah, Mual Khan Thang le Kho Dim, En Kho Dim sung panin ah piang pen 12 hong kha hi. Tua sung panin ah Pu Khan Dawng pen hong suak in ah, tete Zuan Dang O, Zing Ngai Uak, Zual Khan Mung, Zual Khan Nang, ciang na Kai Len Suan Khai, Hong Suan Khual, Zin Da Kap Tuang, Tuang Pian Tuang, Zing Kawt Bung, Bung Sian Thawn, Mang Khan Dal. Mang Khan Dal pen, ama, ya ka ka Mang Khan Dal nau, tum da te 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 na, ai a na, ama, i una, be na kong, te ye na, kong, pak, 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 ti kong na, kong, pak, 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 kong, pak, hi na, ma na, tum ni lo hi. Ti ma, om lo in tin, ama pen a pian pan a kipan in a dam pha lo in a, an kam bak pian in min. Ahi zong in a, kum 10 bak hong ma. Tu bang a, lawl bak a, a khut a, an ne khong lo a, i keu a, tok nam pawl am piang ti te ti. Ti ba le, pawl in ma ta, soi len. Na, ba le, ti na ma no te pa ba ko to, te pa siam ma ma ta. Ina, tu dong, dam pi lai, tu ciang ina, Thang Lam Pau, ina, zom ina Thang Lam Pau pen, zi nei ina, a zi pen tui mui te hi ina, ciang ngai zin, ci. Kei zong, cian takin ka muh lo hang ina, ka kan tomtom mau hi, tate ci hang in zong, in kingam la tong to, a la kikawm mengmeng lo, a na kikawm mengmeng man lo zong, tu tai takin a Malaysia om. Tu ciang ina, Suan Khan Cing, hi ina, hi suan taka, tuni khawng man muai ngen ama lo sak lam a zin hi ina, man dong lawm ni in, a lawm pen, eng e pawl mah hi, mangai cin ne. Tua ciang ina, Thang Sian Lian. Hi bang hi ina, ya, innte khua i suan le pak, tate tua bang dan in om. Ding ciang ina, thungetna nong helsak ding uh a zong, hih lai mun ah a om lai nu tawh a om khawm ahi, tate, tute le, tuipi val khat a om, tu le, tate le a mote a ding ina thungetsakna nong hel ding un ah hong kial hi pah ing. Tua ciang ina, Hih sa, hih lai mun sun taka, Pa Pu Khat Do, in bel ama, ama i min taktak bel, Tuni, ama min a kipawk pen Tuni nei ina, Do Sian Lang ci leh, Do Gin Khuang ci, Tuni na nei man hi. Tua leh thunung kik khat ah, hih inntek pa pen, ko zong a nat lam a phawk man lo kei bang mawk na, a kawm a tete na bang nai diam ci zong kidong kha ding. Tua hi na, ama i dam loh bel zong sawt vengvang tuan khol lo bang kha ding. Ena, tu nung deuh teng mah hi na, taka, taya kong a, sumo pak ciang zong a, kilak ngei ina, a lawm nang na tuak hoih het kei ven, na topi khat na zuan dih sin aw. Ci-in sawl in tua bang mah ina, tua pai ina, ciang ina, awm sung bek hi lo ina, zun khum si khum zong nei, na sek peuhmah hi, hong ci ci. Tua hi na nok tuam tawh hong ci ina, ya hong im kik pian ciang ina, zan ina, zato lam zuan kik leng, naute khawng in zong huh theih ta le sum i lei tawh i tham zong ci-in a kikupte, kukupte, mawkhak te kituak ahih manin tuni bangbang le, kukupte, mawkhakna ah va kihel phot le ci-in a, a zing ciang khawng in a hun a lem le, tu ciang pai le hi lo diam, amah mai hong cih zaw lai hi ci. Tua ahih manin a, a dan hang ni a, a nupa kiho bang dan hong hi lo in a, dan ni nang bei vat hong suak hi. A yang tua kal sungah, la zato khawng panin ah mel thei khawng kawm a tek ahi zong, kim le paam panin ah a phawk masa sa in ah, sumtang tawh ahi zong, nek le dawn tawh ahi zongin, tuibuk mawm khat le khat ahi zongin, hih bangin ah i lungkham, i dai, i lungkham ni ciangin ah i ngei a hong tutpih om a, a paupih om zong tampi takin ah nuam ahih manin ah, hong ve a, thu hong ngetsak a, hong tutpih u le nau kuamah te tungah lungdam hong ko ung. Tua ciangin ah a dang zong gen nawn dah ning in ah, zia naute in ah lai khat na phak in ah tua pen hong sim khe ning. Khawn sawm khai, khaipi. Naute lai phak ngei leh. Tuni ka yuapa Luang Hawm tawh a nunung pen hun bawlna ah hong kihel, hong dahpih pawlpite, sia siamah, khuapih tuipih, meltheih sanggam u le nau, lawm le gual kuamah ciat tungah ka lungdam mahmah hi. Kote kong thuh zawh loh uh thupha i biak Pasian in note tungah hong thuhsak ciat ta hen. Yuapa mangpha khakna. Kong it mahmah ka yuapa aw, nang a pham takpi mah maw? Nuntak hamsat man le siasum minthang ka lawh nop manin gualgen minthang Malaysia a pai pak hi leng hong ciah hak lo ding kong cih nang hong ngak zo nawn lo maw? Tongdam kisang nawn lo ding maw? Sin lai-ah na luai e pa aw. Ka neu tung panin nong kep, nong khoina, nong pattahnate hangin hih mun ciang a tung hi ing. Nang tungah ka lungkim mahmah hi. Ko mailam nuntak nading hong lunghimawh nawn kei in maw? I biak Pasian tawh na kalsuan khawm ding hi ung. Lungnuam takin na pai maw? Pa, sihna, dahna, kahna, lungzuan khuangaihnate om nawn lohna mun sianang lai-ah dawn bang kituah kik ni. Tuipi gal khatah na bon deih teng khaipi Malaysia thawn sawm khai. Tua hi in ah, naute in zong hong zakpih nawn a kei zongin ah, khangluite in ah min sial in ah, kivai thatangtang a, satin salung khawng mah kitawisak in ah, hi na tuah masak, na tuah masak na pia in cih bang puisam pen ei khangluite i up dat ahih bangmah in ah, mui le tha ne in ah a za ngai thei ding le a pa zong dongkim mahmah ding hi ci-in zong ciamteh ing. Tua ahih manin ah, thunget kong kial ka cih bangmah in ah tuipi gal khat a om ahi u le tate le hih lai mun khantak ah tu le mate dong ciangin ah, ka tate dong ciangah, Topa'n hih Bangkhua, Bangkhua nuam le mailam a nuntakna ah tua sang ka khangkhan zaw a, innkuan nuam a suah theih nadingin le nomau in hong phawksak bangbang un ah thungetna hong hel kik un ci-in ah tua teng cian ing. Lungdam mahmah. Kimnu le Lunpi tung panin ah, khakna lasakna tung ni. A tanu hi in ah, a papi, a papi uh ci hi. Lunpi pen a tunu hi in ah, in ah thu kizaksakna a gen mah bangin ah, zan deuh mahmah sung kinei hi in ah, tu in ah, a sihna tungtawn in ah, ama vai pen kimu pan in ah, tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah tuni la khat, amau a papi le a pu i khakna la khat sak dingin ah tuni, hih takah hong teel ung a, a la pen Simlei Aigupta gam ah zaw muanna le pahna ka zong a, Simlei Aigupta i cih pen, Aigupta pen Egypt gam en, Egypt gam cih hi in ah, hih leitung Satan gam cih ding hi. Tua sungah muanna, lungnopna zong in ah, hauhna zong in ah, ka dam sung in ah, mangzawh tungin lungnuam ding in ah ka hih hang, nau bang kahna le lungkhamna le hi. I pianna gam in a zil ta lo, muanna le pahna ka zon hang, mu kei ning e, a mun hi lo, ka mang Zasuah gam ahih loh vangin, Zasuah la maw? Zasuah sung panin ah tuni la hong sa thei ding hi ung. A nihna ah, Albang mang ding gamah lengten tatna sisan manpha vangin, tangtawn hinna tangsam dingin, namcin citin dingin a kihong ta. A thumna, aw tua munah lengsam dingin, zasuahna hanna hong pi in, sim lei nopna albang manna ngai-in don nawn kei ning, nunlui gam zaw. A lina, itna kumpi gam cuan dingin, ka Laukha aw nong leng zongin, sim lei hoihna hong sam zong leh, lili palmang lungnemin hong ngak hi, a cih tuni in ah, a tanu Kimnu le a tunu Lunpi hong pai masa ding uh, no lasa ding tegel.